Elio était un petit garçon qui aimait les étoiles plus que tout. Chaque soir, il s'installait au bord de sa fenêtre pour les regarder danser dans le ciel. Il connaissait leur forme, leur nom, et attendait toujours avec impatience le moment magique où l'une d'elles traverserait le ciel en filant. Ce soir-là, Elio fit un vœu. « J'aimerais tant pouvoir en rencontrer une, juste une fois. » À peine avait-il murmuré ces mots qu'une lumière brillante fendit le ciel. Mais au lieu de disparaître, elle descendit en spirale et atterrit tout doucement dans son jardin. Elio, surpris et émerveillé, courut dehors en pyjama, les pieds nus dans l'herbe fraîche. Là, au milieu des fleurs, une petite étoile brillait doucement. Elle tremblait un peu, comme si elle avait froid. Elio s'approcha et tendit la main. L'étoile semblait vivante. « Bonjour, » dit une petite voix cristalline. « Je m'appelle Luma. Je suis une étoile filante et je me suis perdue. » Elio n'en croyait pas ses oreilles. Une étoile qui parle, une étoile dans son jardin. Il s'assit près d'elle et l'écouta attentivement. Luma lui expliqua qu'elle était descendue un peu trop tôt pour le grand événement de l'année. Le bal des étoiles filantes. Chaque nuit, au plus profond de la forêt, les étoiles qui descendent du ciel dansent ensemble dans une clairière secrète avant de remonter doucement vers les nuages. Mais cette fois, elle s'était égarée. « Si je n'arrive pas à temps, je ne pourrai plus jamais remonter et je resterai ici pour toujours. » Ces petits éclats de lumière devenaient plus faibles. Elio sentit son cœur se serrer. Il ne pouvait pas laisser Luma disparaître. « Ne t'inquiète pas, je vais t'y conduire, » dit-il avec détermination. Il enfila son manteau, prit une lampe et ensemble, ils partirent à travers la nuit. La forêt était calme, mais différente. Les feuilles semblaient chuchoter, les troncs brillaient légèrement et des champignons scintillaient comme des lampes posées au sol. Des lucioles les entouraient, volant tout autour d'eux pour leur montrer le chemin. Elio marchait prudemment, tenant Luma bien au chaud dans ses mains. Soudain, un hibou immense descendit d'une branche. Il portait des lunettes rondes et regarda Elio avec curiosité. « Tu cherches la clairière des étoiles ?» demanda-t-il d'une voix grave. « Alors suis les pierres de lune et traverse le pont arc-en-ciel. » Ils le remercièrent et continuèrent leur route. Les pierres de lune formaient un sentier qui brillait doucement à chaque pas. Puis, ils arrivèrent devant un pont étrange, suspendu entre deux arbres, faits de lumière et de couleurs. Des lucioles le gardaient comme des sentinelles. « Pour passer, il faut danser !» chantèrent-elles. Elio rit et se mit à tournoyer, les bras en l'air. Luma, ravie, étira ses filaments lumineux pour tourbillonner avec lui. Le pont vibra doucement et ils purent le traverser. Enfin, ils arrivèrent à la clairière. C'était un lieu magique. Le sol brillait comme un miroir et des dizaines d'étoiles descendaient en tournoyant du ciel. Elles virevoltaient, tournoyaient, laissant derrière elles des traînées dorées. La musique venait du vent, des arbres, du ciel, de partout. Luma s'élança et rejoignit les autres. Mais avant de s'élever, pour remonter au ciel, elle revint vers Elio. « Merci, Elio, tu m'as offert le plus beau des bals. » Elle lui tendit une petite lumière, douce comme une plume, et s'envola. Elio resta là un moment, les yeux levés, le cœur plein de magie. Le lendemain matin, il se réveilla dans son lit, le soleil illuminant sa chambre. Sur son oreiller, il trouva une étoile en papier doré, pliée délicatement. Depuis ce jour, chaque nuit, Elio regarde le ciel et cherche Luma parmi les étoiles.